بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم وبارك وأنعم على عبد الله ورسوله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد مباد مسلمون مباد لمعلان بألتن تولا jalla wa ala masallaki lama sallallahu alaihi wa alihi wa sallam Anala laso ana duun na duhun kewolo a nin menubula la taron silonoma fagenin lolo wabe assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu bi aljumalu min kanyanta min karo atilmuwa wa sarusawal kiilaayimaala bayimbao sala l w i wasaam kabo makka kana madina sanji wul kiliŋ kemenaani anaani aniŋ kiliyina meŋ kaana jukar atianiŋ fulofe saŋl alla la demaroto a na ala maakoyo niŋ a la mantaabeŋo kaŋ m be konoto di a di la aniŋkalo dulayitandi musulimolu lo dula ganbiya musilimolu bari musulimolu be muma duniyaa kono meŋ bedenniŋ kula meŋ maŋ mo kunpañi waatin kono sako ganbiya banko ka mbelaiñiŋ moyi kibaaroto aduŋ ŋa jube walla nŋa moyi kacaaluto ko tubaaboolu i be fero kan ñinna ko ganbiya mansakunda kei dete ñiŋ kamma la i si siloo dii aniŋ nka moolu la ñantoo fanaŋ tanka kaa kanta min ye a lo ko miŋ bedenniŋ ke niŋ ke la futuwo la kewolu niŋ kewol la futuwo la aniŋ musoo niŋ musoolu la futuwo la wala geemariti aniŋ esbiyanism kewolu niŋ kewolu la futuo aniŋ musoolu niŋ musool la futuoocosb ñiŋ waatinkono ganbiya bankoo kaŋ aniŋ ganbiyay banta la a ye musilimolu sondomo fiti aduŋ wallahi a jarta le musulimo be sondomoy fiti a ye musilimolu jaakal a ye i dew moo-moo be kiiliyaariŋ a la diinoo la moo-moo be kiiliyaariŋ a la hadamayaa la ana ala mooyaa kantoo la a ye a be sondomo fiti wo kanmala musilimolu be lamoyro la ñiŋ kammla karan naalu si kuma si diyaamu ñiŋ bundaato a doba to si kuma fo membekelanyi na fati membekelan na kunda la na fati membekelan muslimu na fati membe membekelan banko murbela na fati min kuma kan alama alaya kewoti amin ya rabbala alaminu uh, a gambiyan kola gbadin gambiyan na na muslimu sonna doto. ñinna ko kewol niŋ kewol si fut e la banko ka nanae sonna doto musuniŋ musula futwola e la banko ka ku jama kamla kufoo fo ñine be musilimo la dankeneyto ko komi anaata alkurano to am komaario ala subanahu waaa a yedaaroo di wala la muslimu ni walamu mu wani musula ala alaman dandero ke musu musula musu la a man dandero ke fana kenin ke la walantina alayayin fa alkuwara na otu tumamman nabadiya mala a ko fanki hau ma kawo bala ni nisa al musulmuli fito a lafi da minuna minu beta ya n'o? Wa wala walla saba, wa ruba nani musu nani a dabe wato ala ko wali alamadin waliyya a ani muslim nibe fitola kewal si musul fito musul fanansi su futu kewal waliyya wa komala jana alaman si su subhanahu wa ta'ala ala ya fi alkuwadano sora doto Ako. womin aya 'abe alala abi alalaka wa kowal kano anala taman sereonu min kala ala daro itanni a nalakan ya an halakala kuma yin nan manso yi daro kalin min anfose kuma ka ba tol fawolto a zuwajen allah numan yalula wala munyanti adama ya hawa dada ka bu adama fawolbala subhanahu ala adama fawolbala alaihi salatu was bawo yin na ta to muso hawa ya dada ka bu karakulul santon kowalto adon atalajenka ta karakulul phanopet ina innal marata khuliqat min dhala wa ina a waje shay in fi dalar a ala kowalco digan an wa ya ti yi khalaqalakum wa kwalekwaron an anfusikum kabatul azwajan allonu ni ya niya azwajan wani mu fere fula ne mu ila yalonku iladda kilin muso musu kewa kewa a muso wato ala a yi mai yi tandija wani mu kyawon yanta futula musolu fana yanta futula ala koli taskunu ilaiha yin sabati wa wo fi kasabati musul fejang fasar nya fula lon na suknal ma'nawi anin suknal hissi walamu nim muso futuda nin tumotu ma muso be nyokan aso ani fana nin kew ala bunkono aka na murna wo kono woto sabate sifa fulo le be beje wala mu sonno mo na sabato ani balajato fanan na waja'ala bainakum mawaddatan wa rahma anata kanun te ya anin lafo sabatin ni aldammalu tema alako inna fi dhalika yaw ku min jatan la ayatin wa mukawa kulati ni yatafakkaruna min kemira ala la kawa kul kemira ala la ayola. ayo fanan kayitan diko musolun ke walla futula adun ke walni fanan nyanta futula wobe kayitan diko musunin musuman nyanta futula kenin ke manyanna futula

ani muso muso fanannin kyau bari musu nin muso anin ke wallahi hani bayan kun datu bayan ulfan olumensu mana wadantinnan molumenu kawo kowaloke anika molukili katawa kowalukan wallai ka sammintoya wali ya hadama ya ya tunya bari hani bayan ya fanan ya bele muslimono badi yawon mbaɗin mariyo subhanahu wa taala, a ke daroke adamadin wale muslimonu yin na isilar nidia ta mandi silafular doron na lissabon yammantarala silafular walemu la muso tema muso na ke tema ka baro baroke yin na isilar funtin funtindi wasu la wadata silafular jaman kewunala Jom muso tema Jom muso na amari kyau tema jon muso yalamia, dinu, ayalandi wale nyama. Walantina alako subhanahu wa ta'ala tumamin na abin limani ya molla man kutul satara tsoron fulakonu tsoron al wala a ninmanin na tsoron alhaka eh, walla tsoron kwatinn alakasubhana walla zinahun lifurojihim hafidhun don alayyammolu jamun akwai beganye na kad aflaha al-muminonu limaniya mollfe ne ganyeta limaniya mollfe kanata. ayewollamankutoolu saa fafutata ako walaina wallmooluu me hum lifurujihim hafidun menu keeyatoolu tanka e beka niidiya ami silala harama illa fo ala aswajihim e la musoolu o niŋ be niidiya tamadi la eka tami i la musoolu damle o usoolu fan nii bena iiy eka mi ni ke ema aa malak imanuhum walla jo musoolu men be bulu نمي يهوذا ماكي إنيلا فضو فضو موسو تيما ولا اني جم موسو تيما نيم اني فتو فضوكيو تيما ننجم مسلمو إنيل <سؤال> ماري كيو تيما ألكو فإنهم يهو مول من وجه منو دانتوا سلافول الله غير ملومين جلير من تروا لكم ألكو فماني وراء ذلك برمومول سلافول سلافلة من نو سلافول مانكيلين فأولئك يهو مول هم العادون wallal mu yadda tiya lute wallal mu tambita tambi molute mino tambita tambita alala nanewa mino tambita kula alaimin da ala dafin bari bare men da alharmadin wulye lonna ba al imam al bagawi rahimahullah kabira bi rabin fasalla a ka kuma fomi ya nukakkun mata ako akan nyine fudi tahrim az zina kajeno haram yandi. wali simna.

wara a hadal haddi na neman allazi min hada alayowar nanewalan wani mu futu kyau na lafoto muso tema? fito muso faɗin na lafoto kyau tema jon kyau na la jon muso tema? jon muso tema lannan ba al'imam ibn ƙasir rahimahullahu ta'ala samban komo a faɗin a wallazi yana molu minu hafi zuwa furo min alharam min mini ya tanka haramu silomar falaye kauna fi ma ha allahu anhu ibuka kuke alaye ni men na nadiya lagun min zinan waketa jai noliti wali waliwatin walla lotu kankiya wala kewude ya walla musu mamadiya kewunin musuni futuwa walla musu wokede. wala ya siwa a zuwa jahum bari buka sutu ya molo la niila lafi nan dila diya ta mandila fona man kera musulti allati min yalonku a hallaha allahu lahun alaiwallu dandiye a malakat aimanuhun mina sarari Wala la jom musulminu alaiya marandana ku saban yango mbadin gamiyan kolo mbadin musulmono na na kila muhammad sallallahu arihi wa arihi wa a yanyin manto a matsila ne ba ke kewuda yana a yanyin manto a silaka to ba ka yin naka kewuda ya taman di walla musulun musulun su lafutuwa ana ta haditha to jabi albinar dillahi rd allahu anhuwa a yamin fila a ku kila ku sallallahu arihi wasallam ina a kuwa ma a hafuwa da um in silata wallon na mantoto katambik bela a uh, amalokoumilot wala mu lotu molla labaroti wala mu kewallon kewallo ni hadithonin al'imam albani a ku hadithun hassanun hadithonin min karyata. ƙunanin yawon min bai tandi la kou gambiyan muslim wano bari gambiya adamadin walfan wano ita banko kan. adu ita ta musunin musula futu na banko kan kunanin jam'amin kawo sabu kilayin masu lallahu arihu sallam a kele. mara oke ne nin musulin nim, uh, kewanin kewa tumawa ya fitowa baroke a kowanne flotter bay enyanta falale mambelarin uh, santo enyanta falale a belarin manfanar kan walla ninbewan bai fitowa barowar a ko.

al safa wal mafuro bihi aka kemen fananna na al suwa fananfa anin memba futo kankiton ke fulol bai al sube fa dake wa hadithonin alimam abu dawod a ya fila anin hakim fanan ya fila alamustadra kokono a ya sahiyar da zahabi fanan sun ta haditho da sahiyar da shekul albani rahimahullah ala furewa a memmo irwa al-galilti ala mujallar vol. 100 ala pej lr. 1000 vol. 8 page 16 ay yi haditho yin karyar da je ala kitabu dofinan sahihul jami'ar sahir ala vol. 100 fulani ala pej lr 1000 keme wilkilin keme mwannin kilin vol 2 page 1121 ay yi haditho

ala yi halaki itulmanto mummai bai kyau ayi halakin yin baro laisabuna. alai wasu satan yi alku'anun tsoron alako walutan id kalal kalmahi ya haki rogulan fananna a tumamin nan yaki katalan kan a yayin fahimoli akwai kawai a ta tunan fahimshata muna a fadun albe kun din wakilalban

ala aya sansayin jan abuwa fas 80 a na da tsorotun na mlaifanankun alako lut annablailotonin hakilogulala tumamin na alayaki ka talamoli kan id kalalikaume tumamin na kalamoli a ta tunar fahishata munafudun albin yanku munun jawo ke lalban yanku mane oke lalban nore norin oke ban wa'

shahwatan nidiyan yinin min dunin nisa alkamus o tuje. akwai tun bara tuja atolin famfon ba kawo mun musurifon ya e lam bara tule-mulutu atolin molotu mai ta alala na ne walla da alaka a kuma kan sata a yamin moli. akwai ko a inna kuma muna fure albe kero atol shahwatan nidiya yinin kammala min dunin nisa albe musultuliye muna fode albe bal antum akoy baratu ja tol famfam ba qaumun atul mumallati tajhaluna min kakulum bal ya bake o to momo kanyin lutu kanke yake kewal nin kewal futu wolem wala musol musol futu ya ani musu mamadiya momo kake imari mukulum balolati momo kamol kila kamfanan

imanna kuma kuma fofo ila an na muyi fana ke bali aku moti ala ya man kutu kame ala ko wama kana jawaba kawbihi ala mo la jabiro man ke fengo illa fodi an ila foko akhri juhum munali ni funti di bang min karyatikum ni mulu menu kafo kewal nin kewal futu al kanake alifun min karyatikum alla sata wakono innahum katu أناس مول الموت يتطهرون إكي فن في تولتي إكي فن سبيليا سندي إيا جكو يتولى السبيليا سنتولتي وتعلين الله أكبر أنا تصورو كنو فنان سورة النمل ألكو فما كان جواب قومه لوط لم ولا جابر من كفن فنت إلا فري أن قالوا إلى فكو أخرجوا آل لوط من قريتكم اللوط أنا لدون كولو أنا مولو ali baybang ban alifin tun da sata katu da ona sun molel mutu ya tafi haruna min ke fan sibila ike ven jankun da kata min tola gabirin akwai ko alaihi salatu salam alamuru kan tukulente ya ta adun fana yi juso ja ta ika fantun ya ta yanda malbal kan da ti, ti banko nyado a kan yalon malbal kubalati fota malola na kitan malbal kanda di, aka a kakko keno banko jada kan ko ko buka silafana ala ka birnin tumamin na lotu lamonu ma da kuma banko kan kula balyala anin malbal kanda yala banko kan anin kafantu yala. ala nata ala malai kuluki kara lotu lamonu kan alaihi salatu wassalam inin annabla ibrahim diya mutu ibrahima biri Annabla annabala ibrahim a kan annabla ibrahima e domoro tabbatoyi a yin nsofayi a yanati ka ke domoroti bawulun ta walle mu a mai sote na m a yi domoro katon dila bula kono <imitation> domoro maibula kuna ima domo biri maibula kuna don annabala ibrahima silata a kuma ta bari ñu ka adama dun o kammala be selandi la ko to bake wa silan kabirin wo alako falamma dhahaba an ibrahima ar-ruhu kabir faro ani wo faro annabla kan wa malaikul la ko to bala wa ja'atuhu al-bushra an antuma min qola ya sewandi ya sewandi men na wala mun ibala muso mentata fa kotota teta kata wulula iba harje la din wala alaba harje la kome anata alqur'anu kono nyamen mariya wa subhanahu wa ta'ala wa mura'atuhu qa'imatun fa faba fa naha bi isaq. wa min wara'i ishaq yaqub ya sewandi ko ala jalla wa ala aba harje la kono to din wala membe to men ala ko birin tumamenna ukija farobata annabla ibrahimala

لحليم حين تنتبه لامات اواه اد مولم ميال كاسند مو فوات منيب فانساينا بالامات كتا على سبحانه وتعالى لنا لالم فر الامام البغوي رحمه الله تعالى اكو وقال عامه اهل التفسير اكو تفسير لنا يفم بايكو معنى يجادل رسلنا على لا ujadiluna fi ami annaila ibrahima akan diyaamu oyandi u la kuwolu o amakeo aniŋ alafao be diyaa kj bariniŋ meu be diyaola ja w malaikolui alakil i sako w k mujadalauhu annah kaa limalaka aniŋ malaikolu la diyaamo me ambitama aye ine foko a ara aitun tumamin na kola ya yi tanda da kuma mbe belot lamuru bai halakila kuma na ta ayo konu walamma ja a turu su luna ibrahim abu albushirar kalu ina mulku a liyar zai da kariya. ikaye ko alakasubhanahu wata'ala kabin tumamin na malaikulun na kilalu in fita da annabla ibrahim muhliku ahlaha, ahli hadihi alqarya mbekala halakir lalati de nyin sate o wa molo mulu, wala mulu. mu lut la mol mbek halakila len bebe yankan katilale in ahliha kanu zalimin kat wo sate o molo wol wa mu tonyen la balalti ya alala ya maro soki ya la annabi o ya maro soki woto lonna ba kawle tandi jang kabir wo ko tambita yawfu annabla ibrahima annabla ibrahima nata akoy ko Ara aytun munalin kibar ban laukana fiye ma da ina luɗin hamsuna minan mu aminin mana luɗ na ina sa toto alƙal bai sati ma mauna minɗo halakila mana ni aya tara muwtal luɗu bai je min ya ko limaniya mu alafu alafan yi ban atuhu kunam fa hannu halakila la ban kalula ika yi hannu dawal halakila da akwai ko au ni aya tara limaniya muɗu tan na ni baje halakila Qalu la ika yi hani da ya kan kadi la Ƙala kai ko awa talatin wala nimitansama fama bai kono manube limaniya rin fal bai yanka kati lalbam fal bai tumbun na albai hala ki lalbam ƙalu ika yi ku la hani da ya ƙala bal hamsa hali fudu mulu foma kono limaniya mulu albai hala ki lalbam iko la hani Qala kai ko ara eitum in kan fi ha rajulun wa hidun musulmin a ha. fani a ya tara sata wani yanto musulmi <muchos> kilin na famo bege liman ya mukilin albai wasu sata yin molu hani kala ibrahima alaihi salatu salam wutan bole mu annabi ibrahima na tafo ya kabirin da ya ni te maunyama ani te maunyama akwai ko kala kwai in na fi halokan ha alkalbin yin sata wani halakila lotu bege lade a kata nyawon yan lotu a te lima a te mu annabi molati kalu malaikul kaye نحن نتولي دي أعلم بمن فيها نتولي اللي يالو منو بيو ساتي وطو من تنبيت لات مومو بجي إماري بن يمين نتولي اللي يولون كتنبيت إبراهيم لات لنو نجيانه وأهلا لوت أنا لمون منو لي ماني أتاما مبيو البي كانن دي للمبي تين دي إلا مرأته فنا من كان مصوتي دي كانت من الغابرين كاتات المصوتي يان كان كتوبا أبى أبيبو للا حالك مولو كنولي ينكمل أفهم بلوي من بارا

wa innahum atihim hun Adun azabun adunfanan kwaita yan yankan kato bane kan ne ghairu mar dudu yankan kato min bayan ya tala a wakola biriwa kwalbe kato kita a uh, yankan katona ta kenya alminin yama kwal da titan yamin biri ta annabla ya lotu a Uh, inana makuku be ya ke duniya kunu kabiru lot lamola kan inana koku duniya kono dot alako walamma majiya a turu lotan ƙabirin na nata lot kan walin si a ha yata ilaƙoto ba ke wa za ka bihim fanan a son da mafanin fiti wakala na ta yi fa ku yau muna asu ba ha bilu wa a ta obe kwale ala baki wa be duula ba wa menu je malaye kwale mu a na ta min kan mawale mu kala mulu halaki menu be yin kulun bali ya baro kan a ni yin malbal kan da kan wala ala ko ma ja a turu lutan kabirin na kila la ya kibar kuwal yunala si abihim wa daqa bihim dhar'an aniŋ ye kuyata baake asonnomo fiiia bake hakelae kuwo me yeisiwo sao o kuo i jaya anala masirao kammaa lado wa jaahu kawmuhu kabriŋ lu la moolu ya kalamuta ko aye luntaŋolu sotole adu wo lunaŋol mu kewolle ti

janni ben danna allahu akbar. kurmo anin kutun kanno anin katato wannan abu ke jire fanni a kupita kan wata bole maka nejo cutarwa to yada ana kowa min a ya tara waluma basila kanu ya amano na sayi a itartanin hukurkukurin bala kan mayana kulutu kan ya ke ninke lafoto ke baro ya

la pala lasu alaya ni a jawo bafola moleko dukkanin din musul fela alniwal silaniwa yake na ta bayyala wallah ya kuri o lemu bawo iko bimmin kela Ini a din musuli fe yake la yela wale kuka wale sona tabi na kenan ke wato ke wuri yamu masu ibe da jin ni alfa kankanin waje komen luth benjamin ha ula i banati duka ne ndi musol fele nal ta bayila nal ni di adora nan ndi musol fele atharu lakum duka ne ngal dani wallal fonsene atali al nul sila fattaqullaha duka sila wala tughzuni fi dayfi duka al kanam malun dilal lun tawluto al kanam malu al kana wa nyaro lankan alaysa minkum rajulur rashid munafidun mutatul ba min bikil hakil matiban min bal fatad bara li dama in baadin wala lot la mole mun a malbalo kutun kanno katato wana na buka baye min bɛ kala la wala kaka la baro buka baye kalu i ko lakada alimta ha lot wallahi tonya tonya ita fa wayalon ne de fi bana min hak idim musul wala man danto li ita fa wayalon ne wa in naka adu ita ba la ta'alamu ma nurid wallahi ita fa wayalon ne ita bala fi bala fi din na lot

law anna li bikum ha bar dennu ni a tara sembe ben nga fasal la soto aw awi ila rukni shadid wala fasal la ben mi yalon kum fanasi sembe wala koma dennu sal halaki qalu malaikul nat diamul nyama iko ya lutu kayete lutu inna rusul rabbika antul la lak ila lati de imari lanki lan yasilu ilaika nimulude ite futale temasa ko kafutantol mawo ikay ko to membeje fa bi ahli bi ƙaito ainihin al’ail su to ila din baya lumen bin limani ya rima ibe ku bomboye ka fi nyoma finti walayar tafi min kum a hadu adun nalbita mokana ya ala fele dai mokana kalan kalankalan mokana kuma fele illa mura ta kafo ila muso dai ba a ti ba na da ba kuma ina hu musu ibu ma a sabahun ila ta teng imalbali ya ta teng ikulun bal yata kafantu yata teng menu kanyi kukuru mbaro ke membe la muso mala wala nyongo be lala wulfa membe la la ikan abe kan la la muso kato membe mala wa yankan kato la muso fanambe du majir innahu musibu ha ma asabahum membe ke la la wala be ke la fanana mbe na halakila inna mawidahum assoba ha lahido me ngata ni tema mbe kumel la la ikan wabe ke la somandala أليس الصبح بقريب من نفس من داو من سيبا ودو كاري سمن داو سيتا لوا من جمفا كتنك أكو فلما جاء أمرنا كبير اللوت نال مول فنتتا سيلا ننكرو مول فتا فلما جاء أمرنا ألا كبيرنا كيتيو ناتا جعلنا عاليها سافلها wasa ta yi ye ya ban kola ta ya wutu fe malaiko liko ye dan dundim dundin sata wa folo lato ana laban lato ye ban to la sata wolo ni la sata la bungon ni la kankara wani la fangol be ya yi sikan la fasanto lon dole ko fala bango malaiko ke la wulolu a la bayan wuri kawo mai allahu akbar ala la yan kankaro man kun din to de ala ko ja'alna aliya hasa ye wurin da ya yi fasanto.

ala ko tafi a kazatu musai hada ta ba a kata wani kunna yi to teku na malaikulu tumamin nasu ba seta su man da seta mbadi da muslimu ba da gambiyan kulu ye da muslimu alba da duniya da huda yin yi na karot ya halaki bi mudolu kanan na bankokan gambiyan bangokan ikafuku kenin ke la futu wol fanera right sotole ila nyanto le mu nyanta wol fanam bulalale musuni musula futu wo wol fanay wo nyanto sotole e nyante bulalale e nyanta lwa landilal membe ko semmentu yandila membe wol fanan kantala aya tara wo baro nyi ye manto mu me wala tay ye tumbu wala mol be jikri munala be jikri munala badi muslimo lu gam yangulo al kana so wala de adu alte sonnala gam yang ko lu kile atela dinola

mamadi fana ke toilet ne ka ke wude kewude wate ka wude lamanya da ke muso muso min fana ke wala la wale lamanya iya iyafo fana ka haika muso mamadi wate ka mamadi lamanya da ke mamadu mu kewale jemanta umume ya tumbin menna yemanta umume ya halakki menna yemanta umume ya jungun san ji kasaula menna modolu kawal cementu yantu Yuko na angkolo, musimolo, nyate wo na ni ala sonta. wallahi mba ala dane la momoka kuwa simentoya momoka ko fasa momoka ko nyim fasa ke na ala wala kullo tu ala dane alama ala ya mare tumbun haini da handi ala kotu kabin la wala mba ala dane wala ba ala dane lawara sutu chili ala muslimu alimba ya sai ala dane ndol kan na biya mo nek ala lamu kiti lat ngandala wo si alay momo ko ba ko semantu yala imari lam palaso warata nyawna ala ma alay wa fatila palaso do imari darajo warata nyawna ala ma alay wa fatila darajo imari sembo warata nyawna ala ma alay la sembo busila akana dawuto ala ma alay mari bute fay ko yi dunya be ma fer ko yi kar flan bute ni ndankaro nga lokule de dankaro dun ka ka mumela ahlu sunna wal jamaa'i man tan ati man kere wala mutano ti wato do lufanna wato ye nga gambia 95% muslimo nga gambia banko mel long itolo muhammad lamin zainab fatima nga gambia bankome banko bankome kabirin aya fansu to kana bula bila alam man sulu be kake muslimolati alam man sakunda ko no melu beje e fem bamu muslimolde wo banko kan modul kana ke siso konko bankolde e ka funti anin kibaro to ka foko banko kan ke wolni ke wolie right so to le fudo musolni musulie right so le fudo kata min tole nga gambia melon ni salwa ko sita ibukalo wadano ka funti na damentu. gbadanome kuma na nan walentine nantolko ga muslime banko bankoled wo bankonin molu ko minayin kun yawon mina imina sementu yan na bankokan wallahi ko ba kun fasal ala maɗe mara kirkati a yi tumbun na bankokan ko ila arina allahu ma'ari na qudratik a kola fo dol moy ko nat kafo dool moywolfnadiyamt ñiŋ bdakolnal mbnkoo lnafoo doo kafo... lñnkkolna bnkoo lnal hmm. akmo diyat ñ karadoo la de bari karadoo la biriŋaa juubekmta ñanto ma jaar baao kabriñiŋ kuomata foloo ke luwa be falin kan na banko kan ibe luwa korosi kan sunna mol wulta banko kan gambia muslim e wulta ibe ko kelela bare mangol moy hanisi kalmo fayye bar dool ko diyam sifa mu kunta yalla bawo muslimo ke ba ba katon e tar diam la dia kote bu ka kubon dije e ko mu kunta yalla bi ni kafo do la nyaaton kol moy e be diam la kooto e ko lon nal suuli o to yaara fa motet la ko ma do nyin silo gambia be be kala ngani ya kelenti wo diata bari goni ni karo momenci alhamdulillah hirabbalan suna maul wani lalketa maufoloti meni ko kabir luwa bai dada akan na kan ibaji jibe kan kaji be ko crc ladu kuwa suna maul alketa maufoloti meni wuluta ya fero bai ka furu kaji ku ikana kan kun da hudu ne na bangokan ya conference ba'al kuma ne ya sai ba ba'al ne din kiral ka tarin bangokan burkaji ko kufurin kamar kalmutan dika a na kela na bangokan lalwato iman na dan wata da su na mole fero ke a nin karan lalwato alhamdulillah ya laitarol dada ka janjan muslim mole muslim mole laitarol safe ka kan ndol a ofis ɗun na mulewa ka tolbe ke. Wacin ba min tole, karadola a bata yata yin kuma ne, bar karadola n safi ko kele bandin sabi na bonde muna fati wala. Kabirin tuma mai na mulbe diya mulan kola, adu luwale ka kuti kwekwut, luwale ka kulondi, luwale ka kubai, kabirin tuma mai na luwa bai dada kan musulmi wulwulta, ibe man man kawo koto, atol bai min. Almantar bisirin fanna fana man ke palasin yin oti.

kele ban nañ saabi dama wo man kele la na fa sunna mo lu man da ye feeroo ke le tarol de da na kilo bakal lundo soto ta ata ta fo le tar wili wor wala ni feng ye men de da musimo li a sign conference au dot ya ka fu ñoma ye a mo ofisoo to wo ko e la le jamaa jama doolu ye a a kila ila email lo le to a maŋ amanjere ngobulawol bee kono Mbadi muslimolu, mbadi lamoyi mbadi baɗin gambiyan kolo. ƙaƙolon nata almamakawa kola diamofanar lamoyi gambiya almamakawa kuwa almamomiya ko kunorin jama na wultannan bangokan asiliwa kuma ya fo la doolu ye ya ko imam abu dalas na fulo dunya la fulo wala to sula mbe men fala en kay ko <laughs> itabe muna munala nawek imam muna fodu be du la le ye yetara kafo kono yetara kafoo kono kafo mi yalon ko wofanan ko kewal ni kewal la futuwa gela marriage ani lesbian sim musini musu la futuwa anin kenin ke la futuwa ka fo me yanon kenabatu gambia kono i commence ku nda nyan fanan na hako kandala ite be du nyalay faye nyaad le taraw ka fo i kew kafo fo ha e be la nyaadi imam abu dalas hmm. fo abadalas le man ko abadirham ite be dunya la nyadile yeke kafo dimoti kafo me yalon ko woka kamol kili kata ku kan me yalon ko etel dino la lasilo, la silo la fango wali ayila ado wali ayila banko la tarko ko to wali ite be dunya la jadil e trawo nyom kafo sifa ko wol kaw ko sen ya imam fintina gambia kono ken baado ka fu koto datu ko to ya konni ya bay ado asidaye finti wo kafo nyin kono ebe sonno wala nyadile

imam kawa kuwa ita dunya lai ya yadili ye kafo of kawo kudu kafo kafa wulut din wace kawo mai yalunku akan mulkili katakuka mai yalunku ya bayan wulufan wulun yawunta wa kula ebe suna wulun yadili. nko ifan kwarasu duniya na yana ban ya wallah kafa ko nga award nga wala win moluke moluke jalo si ike hasidi wala kam wo kuma fo mu mal ku monati wo kuma fo wallahi ku mo be nyi kuma fo na kuma ite sifa wo mu mal barati gambia yi wo mu gambia mal barati yi ko al mamo men kasale min baro kan wala kana nyi kuma sifa ay ke kafa ko no diwoti kafa mo yalan ko wala kan nyi ku fu dum i ma wo ko nyi mbaye i me fo nyi kafa to i man ne fan senegal bu bukana boda kono, kana kan monukan hasiliyar ya a world wini, wani malu maluku be bekeri wallahi hannun don golmen ya mako mantare kalam kala kuma yin jele ya beku ya doya facebook akwai waka balti gambia kuna wallahi yin tara gambia al'amamu konun ni yun mosifa ila jami'ar kala munati yau maluku yamma imamo! <laughs> funawaka imam lamban wallahi ne fankoro site tafamu imam alko iman kwalfatika imamotu skamul salindi sakokasalin malamin barokan bawo ita al alkur'an ayo a ni haditho ita mawallafa wabanyoto nemo yi da kufin yamoya a la pres konferens ala to a baf

adu wa fata nyamen fanyi hadith hadith wala fam a'ti kulli dhi haqqin haqqahu ti nyar folay wala kedja ti nyar folo ye kuma fo ala may katela fo tuma mafo fo la nyamo e mafo ku fana ti nyar folo wallahi nyimo mal balati de nyimo ngay balati momi yalon ko kama al mamolati akaka kutubol ke moli amen hadith woni ayo bo nyoto o mo sifalu muslimo lal ab memo karatul menu kasala kuma lal al mamo falin al mamo talbul al mamo min ayo woni hadith o ba nyoto aka haditho ke ayoti wa almamu wa falin wallahi la falin de alalla jamon committee lo la jaman alfal alalla sadu alfal al sibang le wa almamu falin ali almamu donat me kuluno ila ma nyin hadiso nyin kuma kam hadiso ta men ka ayoti de amen ka ayoti ana bin ibn hibban hadiso mi an ko ya mutala ibn hibban ya mutala isnadula ka muta bin abi juhayfa

ka taa visit a ko fara a umma darda e muftalli tan ah naam darda mu tan a ye dardaaji woo u ba fe'i nyaama kome me musooma yaallon koo woo kee a ma hajji sota baawa kee fana ma hajji sotaatu tabbachul musooma yaallon koo a bi janfari kewala haala akaay koo maa saa aluu kiim akaay koo itti bee nyaadillee. kala ta kai ko inna akhaka ita badu wade min mu abu dadad laysa lahu hajatun fid dunya wa man hajatu dunyato wa kai alabato do na mahani musulati ma hajatu musulla ko ako falam ma ja abu darda rahaba bihi salman wa qarraba ilayhi kabin abu darda nata afutata nan ay salman bismillah ay domoro na tay fa qala lahu salman it'am salman kai ko domor qala abu darda kai ko ada ta abu darda min ziyara kai inni sa'iman kai mai so inta bai sunne ne ita su domin sun makala kai ko aksamtu alaika illa atamta illa ta'amta aga kai gon kan salman kai inta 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 do mala dai wallahi fofan fofan si domin ma ana bi akilin hatta ta kula inta do mala fani fan do marta ko ko salman mu sunna baladi nafilla ba ala batul bar duniya kula ta ma haji suru ako fa akala ma'ahu wa bata inda salman yi domin kaya ana tela ya fana

yin hadiths <laughs> oladini salman na kuma wani muninta a manke alala kuma wace da a sum ayote a wa aftar a kaiya ku sun wato don wa aftar ya sumbaliya wa kuma wa nam wato don kono wula soto kunu ya suna ya do fanan sino wa ti ala wato don ya sika tailar na.

alama alai musulmi ban kul tanka be duniya dawuda in ku furo mai ka kilitin wallahi ala kana gani ke na banko kan doto momo ka ko sementu ya momo ka ko nyatun kaya momo ka ko fasa alama alai musulmi dahandi mari la kodo alama alai tanka alama alai sutura nyun nyun ku halakiruna alakana tumbu alakana halaki alakana mutakula kulun la ko sabula na banko man sakunda ananya tonko alama alai tanka nyun nyun baro makafasa امين يا رب العالمين هذا والله اعلم صلى الله وسلم على رسول الله سبحانك اللهم وبحمدك اشهد ان لا اله الا انت استغفرك واتوب اليك